Washilizi watukufu wahe Facebook FM, nana Mitsamihuli FM, ne GRTV ya Mbeni, MCM 13, nano wananyasi ze media mbali na mbali zidjundrao pvondze hazontsi pia, nane ze site mbali na mbali ikao wo udjunganya ne Facebook FM, ze lera nda zinu wizo, ngasi pvadzima ne waziri mzamani waheze habari za kiislamu, MCM 13. Ne fonction publique, ngasi ne mahakama Komori, waziri mzamani waheze habari za pvondze, député mzamani mara mbili, avocat wahe ntsi yahatru, Prince Fahmi Said Ibrahim. Ze lera nda zinu wizo ngasi pvadzima ne MCM 13, radio ikao ngayeneyao harumwa emasiwa yahatru yo mane, ngayendao harumwa ye dunia mafiu, ngasi pvadzima sina wo pvanu, ntsini mwo uvirilizi wahe directeur wahayo mndrwapvili Isufu Ali Buro. Usiku wa leo yinu rikaribisa riwaswili Fahmi Said Ibrahim, hauka ngamdjuwao ya ukaya ze lera nda zinu wizo, lazima rimuzise le suala la mwando, haukaya ngamdjuwao ukaya ye mahakama ya Komori, ye mahakama ya Komori, ye mahakama Komori wandzishiya hususwani ndele jumba la mawakala la Hamramba, ye raisi wahalo, handzishiya Maître Fahmi Said Ibrahim ya uka ridjo handza iliho wende candidat titulaire, wende wavotwa député, e suppléant wahaho Tosha Djauhar, ngudjihundro harumwa uvirilizi ngutsahwa ne mahakama, hatolwa wo mvuli le siliho la udéputé, yapvo ibidi udje urenge ye badala, udje urenge sheri shahaho, haukaya katsudo hudja, apvo nge bido wewe, udje urenge ye place wahe, yahe, ye suppléant waho Tosha Djauhar, iliho wende wavotwa député. Yapvo lazima wandru wa madasi, ridje riuzise député Fahmi, rimuzise baadhwi za masuala za siasa, zidjiremao ze lera nda zinu wizo, sha le suala la mwando ndo huzisa le barua yerewa ne raisi wahe le jumba la mawakala, bwana Abdou Hussein, ridjuwe liho hamdjibu amba katsuhenda harumwa le jumba la mawakala harumwa ndzia za mandzishi, sha hwandziha na urongowa tsi sawa, ili ridjuwe muhimu yarenga le suala linu nda le barua linu, Maître Fahmi yalitarajamu député, ili mdjuwe le jawabu la waziri mzamani député, Maître Fahmi Said Ibrahim, ridjuwe le jawabu lahahe. Assalamu alaikum. Mnikone, mshukurione udja pvanu nihodji beke wakati ngo msongefu kamtsodjivuriza, sha yo wadjibu. Randzi mtsaha kari rongowe mbapvi. Tsena uka mleha ku, amale suala ilo mdjo enesa uka pvanu ya Assemblée nationale, pvanu ndo pvanu ikao nde ndreda yahe sharia shahe ntsi, uka ndo he sharia shifanyiwao. Kwatsi sharia shikorumilwa harumwa ntsi. Nane nishifanyiwao pvondze, ushinda shindjie harumwa ntsi yahatru, nzo ye Assemblée ikubali. Apvo ye Assemblée wadjao, inu ngiyo hama ze pouvoir ndraru muhimu za ntsi. Haizo, randzi, pvanu pvahanu muhimu, shuka shidjudja dadja ushanga pvo sharia sha ndani, ikao wandru hamba nde règlement intérieur, ikao nde shienesao, namna ikao, wakontsi pvadzima, wadungana, wavote raisi, hata ze bureau, hata namna ya mwe maha mitsanu, wakubalia ila Assemblée. Tsandzishiwa barua sibuzi, ikao raisi wahe Assemblée mtukufu Abdou Hussein hantsaha, ukaya nende narenge ye place yahangu, ukaya ngapvo acte yapvehwa ni procureur, za ndjia iho, ula Tosha katsoneha, pvahanu ikao nge kana udjuwa wendelea, harumwa ila hazi ikao ndo yalo nayo, suppléant ikao nge député leo. Tsi mdjibu, he masteha ya lazimu, ukaya nde daula, ya lazimu enesa mndru yadjibu wo dhwamana, katsi dhwamana randzi beke raia, fatsuze dhwamana, ni mdjibu, he masteha ya lazimu. Tsimwambia ukana pvo principe muhimu ikao, harumwa dunia pia, wandru kubaliana, na yo muhimu kaidi, wo mnofu wa demokrasi na mkontsi wa daula ya haki. Ndo usitehi obinadamu, na usitehi emba hindru ya mwanadamu. Obinadamu, kapvatsi ndrongoo muhimu rahana uhuria. Uhuria ndo ukaya mndru atsidjuwe, atsumba ka hufanya kosa fulani, urengwa ufungwa, pvatsina ka huhukumulwa, na zila garantie za lazimu zikaye. Weke hamwa ze principe nkuu za kidaula, hamwa ze ntsi nkuu za dunia leo, ngapvo principe ya mode présomption d'innocence. Présomption d'innocence iyo, kantsi ukaya kapvatsi mndru udjo amba kafanya kosa raha idja hukumulwa. Ani raha le kosa lidja kantsi, no ushahidi wahadja, ye hakimu yahamba, uka mndru kafanya kosa, apvo ngapvo présomption d'innocence, anu kapvo raha le kosa kalidja kantsi. Haizo, yo ndziro ka leo rambe ukaya Tosha hafanya kosa, ngayilazimu yarohe, raha ye mahakama idja rongoa. Yo mva handani. Ndo pvanu kayini dhiki maternité, ukaya, ndjadjo djuwa na ukaya le kosa likantsi, no mi ntsi hakimu, ntsi harumwa ye procès iyo, no wakati nero ye barua ufumu wapvira, ye procès hata kayidja kafanyiha. Wenge lazima nishelezize, pvwa lazima risite. Ye principe nkuu, kawo inu, shinshiwe shahe ye démocratie hanyi daula, le présomption d'innocence. Yo handani. Eza pvili, wanu weke député ha, mathalan, ha condamnéwa. Sha wanu député yeye ngena mandat. Kayo mandat yo hanikiwa ne marainya. Pvali kapvatsi mndru député ha mandat yo udjo djuwa, dja mwambie ukaya pvanu, lazima urohe pvanu ba ufanya kosa. Député kafanya kosa, beki ha condamnéwa, hafungwa, sha iroha prison, redjei député. Hudjire mahala hwindji. Badi neka ngapvo organe, yaani mahakimu, ikao mahakimu tsi ndo wanu mahakama, sha mahakimu ambao les juges constitutionnels. Ikao ha ngutoa hukuma en vertu yahe ye sharia, ha uhukumu umkontsi wahe daula nde constitution. Nde idjuwao hamba ke mndru wenge empêché. Yaani, yo nde Cour suprême, eka isaisisse wa matière constitutionnelle, ndadjo djuwa idji prononcer harumwa le suala lahe empêchement. Yaani, tabisha ndoko, on doit constater ukaya Tosha kadjenda iho, apvenge ngwa déduire ukaya apvo nge empêché. Ba ike nge haka empêché. Lazimu wambe ka nge empêché nde mahakama dju, sha tsi pouvoir ka daula, kantsi ya pouvoir ndraru. Pouvoir ya exécutif nde rais, pouvoir législatif nde yahe parlement, yaani rais wa parlement ne madéputé, ngapvo ya raru, yo nde mahakimu. Wenge udjo djambe ka député wenge empêché, kana udjo kana mandat yahe inu, yo nde mahakimu ya dju, ndo lazimu wambe ka mndru we, kana udjuwa. Yo nde mana katika wadjibu. Nimdjibu nimweleze zinu nahamba pvanu, nambe wadjau ka, nga u principe ikao, ukaya mwe barua yahe rais wahe parlement, hendesa ukaya, e session inu kadja kaya, kadjenda. Nimweshelezeze ukaya, eke linaeleziwa, uko Tosha hende, harumwa e session inu kado zindji, hawaka harumwa ze conférence des présidents, hakaya, hanikana procuration, apvenga mwe session inu haoneha. Pvanu be ike ka hatrawa, na rambe hatrawa. Ukawe tsi mndru wa hazi ya mashoferi, hau directeur anomewa pvanu. Woyi mndru wa hazi wa Komori, sha tsi mndru wa hazi wa mwanadamu. Be ike kadjenda, yo tsi sababu ka mndru adumiziwa ho assemblée. Ngudjo utolewa wa sanction, hakaba nga u principe nkuu ya kisharia, yamba ukaya heni ndrongoo zatsuandzihwa harumwa sharia, yaani heni sanction, yaani heni hukuma, ikao kaidjandzihwa harumwa sharia, sho kadjurumilwa. Na iyo ha uprotéger wandru, uka leo utsudja uzingaro amba ufanya kosa. Sha pvanu husiuha djana, na pvanu randzi djana, rizia kabla tsi ndo siuha. Bil mathalan, lelo kalitsi harumwa code. Pvenge husiuha ilo tsi kosa, hata usiku wadjofanywa sharia, sha be kamwe kasina ruhusa usiuha. Ke maudu ya assemblée wafanya sharia amba ka mndru usiuha mtsana, mathalani, lo kosa, ngandjo mndru afanye maha mitsanu ya prison. Randzi usiku sharia shafanyiwa, ledjo udjuwa, mndru ashirumie. Sha kana udjuwa leo, ledjo nambe ukaya, mndru atsuhenda ho assemblée we lo kosa, katikao, le kosa ilo kalidjandzihwa harumwa ye règlement intérieur. Règlement intérieur yamba ukaya, mndru ikao hafanya kosa fulani, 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 yaani hadjicomporter nayi, harongowa nayi, hamenye omkontsi wahe assemblée pvala, hauka djenda, wahe ya sanction, ngudjo utolwa ha muda, yaani wanantsi ho, ngudjo ufanyiwa sanction disciplinaire, ngudjo uboha zila avantage, e mafura, ze indemnité, na izo sanction disciplinaire, zikudjo zirengwa. Sha tsi sanction liée na ila mandat hahe. Hauka kapvatsi ndrongoo muhimu hama mandat. Kabla nari tafsiri mandat kisharia, e kanuni ya raru ya constitution haramba ka e souveraineté inu yaho wa Komori appartient au peuple. Yaani tafsiri yapvo kisharia ndrongoo muhimu. Souveraineté, kardo handza riono pvahanu yalawa souveraineté, iroha mwa le kaulu la souverain, mana souverain, mfaume. Yapvo mfaume ndo kana baki souveraineté yahe peuple. Apvo e souverain nde peuple. Ani mfaume nde peuple. Ola mfaume kaudwa wa Komori pia, ola nde mfaume wa kweli, nde mwinyi souveraineté. Wanu, e mfaume ndo hamba ukaya, amandzo mndru fulani yakaye député, woyi yake suppléant. Apvo ke mndru anikiwa u député no, ne mfaume wa kweli, yani ndo wa Komori, kapvahia wandru wendji ko uhandza uhundra dhwamana, wasina kao votewa. Apvo ke, e mara ntsashi ikao mndru hakubali hende hawana hata votewa député, lazima ritsitehi ye mfaume, au kaya mfaume wa kweli, ndo wa Komori, hamba ka mndru fulani nge député. Hudja leo rambe ukaya mndru woyi kuna udjo hudja, itsi ndo gonya. Apvo ngapvo sharti fulani, ikao nge lazima zikentsi kisharia. Ika zikentsi bila shaka. Mimi tsisomo mbapvi sharia, lazima nisitehi ye sharia. Sha nge lazimu heli zikafanyihao zifanyihe kisharia kabla. Hasi usomesa e marinya waelewe ka pvanu ntsi nge lazimu ikentsi harumwa mikontsi yahayo, ne mikontsi yahayo, sharia mshindzi, no sharia mshindzi, sha pvanu ngo fulani, pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Pvweke ngamfikiri ukaya le djawabu lahangu, tsika hamba ukaya kisharia raha tosha, kadjabwa kange empêché kana udjo uka suppléant. Apvweke madama sharia kashidjamba, ntsuona namnadje, mndru mradjina, kakwatsi dudo mdjumwa, e mfaume wa kweli, ake mfaume wa kweli, nde peuple ya Komori, wakodo wapvehawe rais, wapvehawe madéputé, wapvehawe ni mikongo votewa, ili yende yarongole wa Komori. Iyo nde tafsiri ye barua ikao tsika udjibu e rais wahe assemblée, hamase halazimu uka mndru nde rais wahe assemblée, nienese ukaya ndjaharaya sha ndjakubali. Ngapvo ndrongoo, sha nge lazimu zidunge sharia namna lazimu, ka idungu zila sharti za kisharia za lazimu, labda, djumkinishiha sha, wakati rilio unu pvanu, tosha ngu bénéficier ne présomption d'innocence, na beiki ka hendo condamnéwa, sha pvo ngapvo ndzia fulani lazimu zipvirwa randzi, ziwaswili, nge adjambwa pvanu, nge empêché, sha almuradi kapvatsi mndru yavotewa dja député, pvatsoka député mradjina mbe kawe ngo empêché. Iyo nde tafsiri yahe le djawabu nakaudjibu. Nami ngamdjoka député tosha, wo nde suppléant hangu, djoka tsidjuwa tsiredjeyi. Wona tolwa harumwa waziri, no, tsi mndru atsidza tosha, waka mimi tsidja zangu, anu kabine hangu, afanya mbazi zahangu, mbazi za hazi, za kiavoka zahangu. Naam, o maître, ari kwandza ridjuwe uka, awe kamru helewa, wo ngapvo vide harumwa le jumba la mawakala, haukaya baada ye suppléant wa Ali Mhadji, yandzishiwa hama ndawe, sha uwo hende, hakubali, hende harumwa le jumba la mawakala, be nge madéputé, wamba kwanu djo siéger wo naye. Sha ngapvo baadhwi wa Komori woneso uka, yapvo sheri shahe Itsandra ngisho vide. Eba hudjweleza dje ye Itsandra djumwe hadisi nuka, wavoti wakala, yende ya wakili, harumwa le jumba la mawakala, sheri isho ngisho vide. Ani, hudjwandza welezo we Itsandra ya indrini melezo, waelewe. Tosha, hauka ena mndru etsi tswelewa ye sharia, Maître Fahmi. Ngamfikiri kaya ye Itsandra ya ngwaelewao ndrondrondro, ukaya izo rifanyao, na ridungao, izo mimi nifanyao uhara ya uhenda, tuka ntsuhandza nakentsi nke député, kapvatsi mndru adjo hara ya uka udéputé. Lakini, randzi tsivotiwa nda mi natosha, tsitsaho ka ni mentsi zetosha, mimi nifanye zindru djina. Ngwaelewao ka, eka kapvatsi mndru akantsi mashahiri, handani ngapvo mndru akahantsi procuration. Wona kayiho, yuna mwezi, wafikiri, ahantsi procuration, zivoti zakafanywa iho. Nga procuration na procuration, sharia shiruhusu wadjau, ka shirumilwa. Apvenge upande uwo ntsina uwindjia. Ukaya, kapvatsi mndru, ziungo zahe député tosha kazitsi, sha pvo nge, madama e procuration ngiyo. Eka itsoka pvo e procuration kayitsi. Elo muhimu, ndeka mndru ngudjo kezo mndru afanyao, ho mwoneni yangu fanyao husitehi sharia. Uka pvanu ye hadisi yo hakimu, ani historien yo hakimu. Kam amini kwa Itsandra ngwaelewao, ka kapvatsi nganzi ndzima djo, tosha djo fanya ndrongoo, hauvundza e sharia. O muhimu ndiyo, e maraiya wa Komori, waelewe, minhum wa Itsandra ya, kabla Itsandra ya, ngatsuamba Itsandra ya, sha wala Itsandra ya, ngiyo na wandru wendji, ngapvo masiwa pia ngwao iho, ne Ngazidja pia ngwao iho, ngapvo wa Hambu, ngapvo wa Bude, ngapvo wa Hamahame, ngapvo wa Ndzuwani, ngapvo wa Maore, ngapvo wa Mwali, eka no udjuwa rambe ukaya, wa udwa Itsandra ya, na leo Itsandra ya, ngiyo ntsi nkuu, ngiyo na Wakomori wontsi pia, Na baike nge kana wa Itsandra bahi, wana kala zimori, eleze tsena kapvanu mandat, inu député kabla nde rongole yale bavu wamvote bahi, la député ila mandat yahe nation, yaani yahe daula pia. Lakini bana kaluwa kaja ya luwa ya bavu, hau ya isiwa, sha ila ngairumiliwa wandru wontsi pia. Sha yo wadjibu, kale wo mndru adweleze wala niko do niko aminifu. Pvengo do na nzono wambie ka wala niko aminifu. Rwa Itsandra wa asli, rwa masiwa, rwa ntsi za sani, weleze ukaya mimi ho haraya, tsuka wala ngam haraya kantsi fane zo, ahadi narenga kanika député sha, tsi haraya, kanga mandzo nisitehi, amsitehi sharia. Naomba Mwenyezi Mungu kaya, ya nereba ruwa haelewa. Ni sontsi pia nyenyekee, oke mdjumwa si sontsi pia de sharia, ni mdjumwa si sontsi pia de mfaume, ya ndo wa Komoro sontsi pia. Naam, Maître Fahmi, kwandza ridjoka usiku député Tosha, na Ali Mhadji na Mohamed Bacar Dossar waka utolwa le siliho, sha huonesa kirasmi, hudja udjitamka harumwa masuala ya siasa pvanu ne vision politique waka huiona, sha huonesa uka wo mvuli ula utolwa ha ndzia za uharamu, ila tsi de namna yabidi zipvire. Apvaha wesa continuer ukaya, isa wavurule siliho la député Tosha. Leo député Tosha hatrawa e mahakama ngayo. Usiku ya djana, mfumbili mahakama ya ho Mhono yandisa, ye mavuka warantsi dossier wende zao, wamba ukaya ye ndzia yadungwa inu ketsi ndzia ya kisharia, hauka nyi tsi de mwabidi mhukumu le suala linu, yaredjeilwa leo mfumraru, ye makiliya, ani wao watuhumlwa he shetrendwa wende, sha kapvatsi hata avocat. Yeke dje mahakama ya tranché ze lera rilo nizo ya ukaya Tosha nge mongoni mwa wandru wadjirisa ze ndrongoo zinu, na yeye haremwa maha fulani prison. Ili ho we kutsu amini uka ye ndzia yatolwa wo mvuli dungu ndzia za kisharia. E ngodjo enda wo wakala ena zihukuma zidjo ulawa yapvo, hau ngo amini sawa ne mavuka wananyu hukaya, e sharia kashidjadungwa, ili ridjuwe avis yaho eke tsoka pvatolwa hukuma idjoka ndziro na Tosha. Handani hwamba deka, yani yo mkiniha. Sha yo ndziro mimi kidhwamana nifanye commentaire ya ndrongoo raha za tsudjiri. Na mdjulinda ika, ni namna ika yo kuma ngedjo roha yo, ka udjo hunuzisa kiraiya, hususwa ki député, kamide, nadungana na Tosha, hauna nyangu naye, ka wo wandru pia ngwadjuwao, na mdjujitamka wakati wu. Apvasa inu, tsene sandro, siku ila, sha tsena uziredjeya, kaza immunité, sari zivumbuwa, zihisa, ezilio harumwa mahakama. Mi avocat, sha ntsi harumwa ze dawa izo. Benge yo ndziro mimi, hudja nindjiye, niswarifu nwe ka undja kaya. Tsidjo dhiki, wanama mavocat ika wakaya harumwa ze procédure. Yani ha élégance, na mndru tsi zo wakaya harumwa ye dossier, wodo wadjitamke, wambe izo kondo wono masula. Harumwa eza Tosha. Pvanu ngapvo sharia, mtsaho mlinde sharia, shisitehilwa he namna lazimu. Esa zidjo waswili ngapvo djuwe namna ya ufanya, sha izo ndjo hamba, hindri ndjo ufanya. Mimi that, ngamdjo sitehi sharia, ukaya mimi mndru ikao mahandza nisitehi sharia. Tsuka tsisomo sharia mbapvi, sha mi udjaribu, nisitehi, harumwa ze twabia zahangu, nisaya, mwa ze relations zahangu ne daula, sha nisitehi, umkontsi ne mishindji yahe daula. O, Maître Fahmi, odjo risamihi sha ladhima riuzise, ukaya ridjwandzo ke wawi, harumwa ezilio harumwa mahakama. Kapvatsi mkomori wa sharia utsurongowa ezidjiriyo mahakama, ya ukaya rangu nde kudeta, rangu nde hadisi ya ho Mhono, rangu nde hadisi yahe misumari. Wanu waoneso ukaya, hususwani wataalamu wa sharia, hama ndawo na rangu nde bari yahe mavuka, wataalamu nana mavuka watso harumwa ye biro yahe bari. Waoneso uka ze ndzia zahe owandru wahukumuo, intsi nde ndzia yandisa ze étapes rangu ye mahakimu wa matafiti hata dje ya Sullivan. Wabandone ye mahakama wende zao. Warudi djana, wabandone mahakama wende zao. Leo kapvatsi hata. Sha ezifungo za handani zitolwa maha minane na maha mitsanu. Ezifungo za juzi zitolwa maha 20, maha 10, maha 3, maha 5, dahari. Ngapvo watsodjo djo votewa, ngapvo watsodjo djo voti. Wakati ka ukapvadjaka mavuka. Apvaha karitsusoka ngawe na kiliya. Hau tsi nde affaire ya Tosha. Fahami o mndru wa siasa, maître. We mndru warumishe wizara he mahakama, we avocat husomo droit, we mwana Mkomori. Eza mbao no jimlifu waho wa Komori, iliho nde zidjiriyo harumwa ze dawa zinu, Fahami Said Ibrahima mwana Mkomori, mndru wa siasa, juriste, ikao tsena huka waziri wahe mahakama. Ye hadisi zinu zirengedje, iliho nde balibale lo mahakama? Yale kaunu zisani unike tafsiri ya kisharia, ize position nishiyao, ze padi wamba, labda tsodjuwa ni unishiye hena mna mi naelewa. Ndizo. Sha yo ndziro mimi, hudja nambe, pvanu wadjiri ndrongoo kadha, yotsi zipviri nayi, hau zipviri ndo. Pvanu ndzo dossier mahakama, apvo ngapvo ndrongoo zandzo kati ndrongoo zambwa zidjiri, hata wakati hukuma iruhao. Apvo ngapvo izo zambishihao. Izo wala wandru ikao watuhumulwa wamba. Izo ikao emavoka ngwafanyao. Ngapvo ndrongoo zindji zifanyihao harumwa mezi ikao mimi pvondze, au wewe beke mi avocat, sha ntsi ndzidjo. Apvenge harumwa honnêteté intellectuelle, tsina udjuwa mimi, nidjiprononcer nambe ukaya, eza fanyiha, zifanyiha ndo, au zifanyiha nayi, au zikantsi, au kazidjakantsi, kena uka ndjema, ndje pvanu nambe ndrongoo ntsuzidjuwa. Kami hwandza na kama monongo, sha nikene utafiti izo nambao. Ngamsitehi izo emavoka wahamba. Kawo mavoka, ngone ma client, ma client wao ngapvo izo hamba. Sha randzi ntsi harumwa e dossier. Tsena ushinda mimi nitsantsauwe nambe ndrongoo uka ze likosa kalidjakantsi, au likantsi. Apvasa inu harumwa sharia, inu débat ikao ngiyo. Emavoka wakaurongowa, waeneza, ukaya e sharia sha 2005, ye juridiction exception inu, kaidjavumbulwa. Apvo e sharia sha hantsi ye mikontsi yaheze juridiction za hukuma, randzi kaidjavumbulwa, apvo e sharia sho kashitsi. Yo thèse, idjidéfendre yo, wandru ikao waeleza ndro, tsena udja niredjeze e procès pvanu nambe sha pvamwelezo e sharia, yo thèse, djike dukunga we thèse wasaya, wamba ukaya pvanu sharia shinu, inu sharia sha exception, apvo kashina udjuwa shikaye harumwa e sharia sha 2005, kama shikumbwa zontsi pia, sha iyo, tsena hudja nifanye procès ya argument zaheze pande pia. Ngamdje mara yontsi pia, ngamwishiliyo ze débat, ngamwishiliyo zambishihao, mi ngamina nduzangu ikao ma concerné apvo, ngapvo Tosha, ngapvo Sas, tola, la mdzadze wahe, mwananya mdzadze wahangu, apvenge tsi wandru wadzima, ohamba bahe wadjau, apvenge kibinadamu lazima nikoze. Sha, tsena udjuwa nindjiye harumwa ndrongoo ha honnêteté, nifanye procès, ninike argument ikao ndjaona e dossier, ndjawaishiliya, ndjadjuwa eza kane zatsukaya. Ngamdjo nika izo, ndjoshinda yaeleze nde mavoka ikao waka constitué harumwa e dossier, bila shaka. Naam, o maître, pvanu suala si hwandza le konetsa, Wakomori warishiliyao, hoka pvanu si urenga zilo harumwa e mabangwe, ne zilo harumwa zankili zaho wandru ndawe, woko uhandza, ndo rimuziseni nyi wandru wa siasa. Pvanu woneso ukaya Maître Fahami, oyi mndru wa siasa, oyi mndru wa sharia, oyi mndru yahana relation, yavotwa député mara mbili, yaenda candidat wa uraisi wa daula, hata yadhulumiwa. Hata Ikililu Dhwani yazamba ukaya pvanu yabidi yandjiye Maître Fahami sha weyitsa Azali, yaonese namna ze ndrongoo zidjiri. Apvo ngawena confiance nyindji osoni mwe maranya. Sha ngoneso ukaya Maître Fahami nge mhara. Yaani mndru ngiyele uke za undra dosari, za undra tosha, za undra ola, katsusubutu urenga dossier pvanu yatsidjo amba ngudafiu. Baruani, ikao nde mwandzishi jimla wa Juwa, hau Shakuru, porte-parole wa Juwa, hau yadafiu mndru wa Masasti, famiyi yahahe, kana usubutu yarenge risque yatsidjo dja zingamanye wapvahe, hatrilwa harumwa wo mngala kwantsi wandru warumwa wo sharia. She relation no udjuwa wa Maître Fahami, ikao ubidi ke ze dossier zilo pvala, yatsokana ndzima ye dafiu. Yaani, rikwandza ridjuwe, kutsuzi dafiu ha uhara, hau kutsuzi dafiu ya uka kudjanikwa, yaani kudjonda kilia. Handani avocat kadodjitiya harumwa dawa, harumwa déontologie ya ki avocat, ndo katsoishiya kawadjiri, ndrongoo mndru arambiyo hende, nde hamba ukaya, amandzo nike avocat. Avocat wi hama twabibu. Twabibu, eka ufanya accident gari, wahundriha twabibu ho ndziani, labda, edo lo pvala, kakadja Hedja ya huzihira pvala ngudjo fariki. Labda, wenge, mndru aremwa ni gari, hau ya hawana gari, hau na twabibu, kaba ntsondze twabibu yanangalie, na wale kaka twakwenda ngudjo hufa. Yo hama avocat. Kamwe ngono nge mwade ngono ha twabibu, mndru tsahula twabibu ikao ngono ka ye mdjizi, ngono kaya ngum amini, ngono kaya ngapvo relation zaho ndawe ne twabibu. Avocat kaudja ha accident. Ukahugamatiwa pvala ngurambiwa kakudja hukumlwa, kakudja rega avocat weyi ngudjo kondanewa. Avocat yo henda, ani ya zudjiri, mkeneshiha, kaono koza djiri, ngona mavocat, wende warambiyo, labda mkeneshiha. Sha yo tsi nde avocat, bese wendji hawo, kwadjaona ka bese mi avocat, washinda ni wawani, sha yo haki yahawo, yo tsina udjuwana na mdjembe ndenge avocat, surtout kanga mavocat hodari haku, ikao waka harumwa ye ze procès izo. Ngapvo wayili ikao lazimu ketsi wawania. Madali na Docteur Shakur. Lakini, ndjenda ukaya e stratégie yakaya adoptewa ukaya ani wandru watsuleve ze exception, ndjaka wona muhimu nende ya ukaya avocat yakapva kaenda soulever exception, Maître Mahmoud, wona ka bon, akendjaka na faida mi wadjao, nende na ralatsi wakati mwindji, rambe ndrongo ikao, haisa, stratégie ha élaboré. Enge pvanu rikao ndjia harumwa e fond. Enge rikao ndjia harumwa e dawa, rwawane djo katse ndetsi wani ya Madali na Docteur Shakur. Sha, karikao ndjia harumwa e dawa, ede pvanu tsuheni. Apvasa inu, ukame mhara, tsi mhara, ndrongo, ndja constitué lwa, mana natsuenda avocat, et puis, ntsufanya matière pénale haku, radzina djo cabinet inu mezi sita, ngamfanyo conseil, ngamfanyo, bon, tsidjo djuwa nifanye pénale wadjao, sha tsene sando, katsina udjuwa mimi nambie mndru kanirenge avocat, kwa hiyo, docteur, ka mndru kadjenda mambia unangalie, kana ndo biretsa hamndru lo mwadi ya mangalie. Oh, maître, yakandja uzisa le suala linu lo dhambi, au ka pvanu karaswe li mndru wa sharia, tsi bahi yaka waziri wahe mahakama, wafanya ndrongo zindji harumwa e mahakama Komori, zilio picha ndja huzisa, yapvo lo kosa. Maître Fahmi Said Rwema kutsudjo mbani mwe sharia. Sha ngamina droit pvangu ya uhuzisa e suala iyo. Shele ketso ka kifi yange na suala yapvo yandzo ya uzise wa Ahmed Ismaila yo haki yahawo. Sha tsiko handza Maître Fahmi Said Ibrahim nidjuwe kisharia. Hauka ngamdjuwa ukaya ze dawa zinu kazina peli. Yapvo eni mndru yaremwa wapvo bahi ngelinda we raisi wahe daula Komori, yafanya ndru shamba wo grâce. Tsi bahi procureur wakati yakahonesa ye faliki yahe, sha haonesa ha undro, ya ukaya pvanu e grâce kena tsotolwa badjau, pvanu e yaremwa dahara, apvo nge bidi yo atimizi maha 30. Ye yaremwa 20, haonesa ne namna ya, sha pvo raisi kana tsodjuwa we grâce inu itsotolwa djau. Ani, ye dawa dja inu hakika, apvaha kisharia, karitsundjo mbani. Pvanu dawa dja inu pvo kwapvo nge wazwa wasawa na crime ya mndru yarwa hitswa. Ikao lo dhambi kuho mndru hukumlwa, idjo ndo kakadjarenda neze hukuma zisa zilawa. E mavuka wende zao, epvanu dawa dja inu mndru djo hukumlwa djau pvatsina mavuka kisharia. Handani ya mandzo nienese, yani, point de vue hangu mimi harumwa ye loi inu. Mimi dhati ngami contre ye loi. Hauka ngapvo principe muhimu, kao lazima wandru wakubaliane, na yo ngiyo harumwa ze sharia pia, ze juridiction pia, ila inu ndiyo idhukuru ya, uda inu kimanga ramba ude principe ya double juridiction. Ane principe ukahende, kamdru hukumlwa kado handani, kwa na manda butsubewa, hakimu udjo ubewa. Ika ufanya appel hakimu wodju, wakati udja haono, hatsatsa wa mara mbili, labda hunika haki. Abdallah. Wewe, ukana dawa, uhehe zombo zahaho, ushindwa, ufanya appel, mahakimu wadju, wende wa annuler ila procédure, amba kazi zombo zahaho, unikiwazo. Ani, yo nde faida ukaba ka double za juridiction. Yo nde mana ka sibuzi, amwe dunia leo, nge lazimu rifikiri ndo. Lazimu sharia shinu, ika hakika ngisho kisharia, sha shitolwa. Haukaya, ngasi ma signataire tsena harumwa convention zindji hunu duniani, ikao ngazi garantisseo e principe ya double juridiction. Yinu, tsi hama Farantsa bil mathali. Wakauhamba ukaya eze assises mndru yatowa roho bil mathali. Eka ihukuma ifanyiwa mwa ze assises, pvala bahi yo définitif, mndru kadjofanya appel. Sha ntsi hama nde Farantsa waka obligé. Beke mndru woyi hatowa roho kweli. Sha yadjuwe tsena, hama sharia sha leo Farantsa waka washirekebesha, ili wadjiconforme neze convention internationale, warekebesha, watriya e principe ya double degré de juridiction. Mndru ikao hakondanewa leo Farantsa, ba hatowa roho mbili, ndraru, nne, ntsanu, 10. Eka kondanewa hamba ka hafanya lila kosa, yo udjo ufanya appel tsena. Sha philosophiquement, e Farantsa wakau bambandana ha notion muhimu ikao tsi ndo kurumba pvanu. Nde suala he souveraineté. Ye assises inu mahakama ikao ngwarengwao ma jurés, yaani ngwarengwao maraiya, wadja kantsi ne mahakimu, watowa e hukuma. Harumwa e philosophie politique yakaya, hama ze doctrine nkuu zahe ma philosophe wahe droit. Wakawenesa ukaya ye peuple yo kayidjo danganyiha. Ye souveraineté, aka inde peuple, wetsanganyiha wadzima, wamba ka Saidi hau Muhamadi hafanya kosa, kwana udjo udanganyiha. Apvo, sazihisa, kana udjo ufanya appel, ndeni hukumu izo ikao e ma jurés wamba. Inde la doctrine yakaya, sha yo courant politique ikao e Farantsa ikao indjia mwa démocratie, après révolution, e doctrine he souveraineté ikaya, ye respect yahe peuple, yaani maraiya ika muhimu, kwadjaka handza wa atténuer na principe uka leo, mndru adjo afanye appel, ili maudu hakimu adjambe ka pvala e peuple, e ma jurés wadanganyiha. Yo nde la philosophie yakaya. Sha, ze ntsi zende usoni, sha ma Farantsa ye évoluer. Waelewa ka pvanu hata e peuple ma jurés, wodjo udanganyiha. Yo nde mana wadja wafanya réforme muhimu, watriya e principe ka mndru adjuwe beke ma assises, mndru atowa roho 10 hau 100, sha adjuwe tsena afanye appel. Ntsamba ka pve appel, ngendo hambe ka le kosa kadja kantsi, aka ufanya appel, e juridiction adjuwe, udjo confirmer, ambe ka le hukuma roha yo ndiyo. Sha nda ila principe yo kaya hukuma tolwa ne ma jurés, idjuwe tsena ye examinewa na ma juges, wandru wadjina, ma professionnels. Be nguono kaya e suala linu, lahe juridiction ndzima, pvatsina possibilité ya appel, linu suala dziro, na inu hamwa e falsafa ya droit lidji poser ha harumwa ntsi zindji duniani minhum nde Farantsa, uka, kana wadjuwa ka dodo kure Farantsa, uka ngasina wandru 300,000 wa Komoro walo Farantsa, nde 300 000, yo nde tiers ya population hatru yo Farantsa, beke lazima, dodo inu dukuru, wake sharia shahao, shahatru, shiroha ne shahao. Yo nde yonesa ukaya, sibuzi, nge lazimu e sharia shinu shizilwa, na neze assises za wandru watowa roho za mlingoni ka wa mndru wa mashunga, yakadjofanywa appel Komoro, nge lazimu wandru wende harumwa réforme ya mabisho, wadjau, ili wandru wanike fursa ukaya, leo, wakaye, rigarantisse principe he double degré de juridiction, mndru ka hakondanewa adjuwe tsena ya ishili. Ya hukumu ya kadwa pvili. Maître Fahmi, ngamina suala uliho we mndru wa siasa wadjau. Hunu ye makati ya mwiso yanu, wanu ngwaonao hama, hau ngazila yawo marengweni ya ukaya, zihari ya ukaya Maître Fahmi, kutsi harumwa parti Juwa, baye Juwa wende wangaria ze janibu zilo kinyume za trendelwa ni Mohamed Ali Soilihi. Na weheni wakati udjitamkao, mwambo ukaya, kuna udjo ukantsi dawe na Mohamed Ali Soilihi, ba waka warenge ze voti, wahurengea ze voti, tsikandza nidjuwe leo pvo uparisa. Ye pvaho Maître Fahmi, o wakati mwaka harumwa yezi, kamdja paro ifanya itrendwa idziro, hama nda shinu, za ukamdhulumu wandru, hata leo utsudjuwa utsanganyiha dawe na Mohamed Ali Soilihi, sha ngawe harumwa opposition, sha nde ka Juwa wa upara harumwa bundjiliyo, sha eka Juwa, ngwatsanganyihao dawe neze janibu zilo kinyume ne yezi, kuna udjuwa henda? Mimi ngamdjo djibu harumwa roho yahangu, humwoneni ya uka ndja paro fanya dhulma wakati nakana yezi. Omwaha nakanda mi na Azali, djekele omwaha nakanda mi na Raisi Sambi. Tseleza, kado zindji, uka pvanu mimi tsidji opposé na Ikililu Dhwanini, na maha mitsanu ya kamili. Mimi dhati Ikililu, ne sirikali wanitsaha kado ndraru nende na Farantsa mi na utsi haraya. Tsuka ndjaka uwandza. yaani siasa ikao waka uyendesa, ndjaka uyiwafiki. Yo nde mana nahara wanadamu. Tsidja tsindjia harumwa ezi ya Azali, ngamdjuwa mana nandjia, wakati tsanganyiha, waka mimi tsikana besoin ya cohérence. Ngadjo djuwa urema Ikililou na Mamadou, na Nurdine Burhani maha mitsanu. Hareni namhimiliye tsena, harumwa ze vote mbe kaya ntsu urume maha mitsanu tsena. Hani tsena udjuwa, hani tasi upepvo iho urao ntsu udunga, ba ngamina faida fulani, ngudjo ona mdru upepvo ukausa hunu, ntsu pvili ukausa hunu, ntsu raru, uheza udju, usise, uguso mdru, tapala ha dubu wontsi. Bake mimi, ngamina constance, na cohérence, harumwa siasa hangu. Ngamredjei, ka mimi mwana wahe djuwa. Enge ndjaka djuwa, sidje wahe djuwa, kaidjo hamba Ntsudjini, tangu nu ipvitswa ma conseil ya discipline, mkadopve ha ma conseil ya discipline, mdru tsu wahe parti, mdru pve ha ma parti, mdru pve ha ma conseil de discipline, wo mdru wahe parti, ukana mi indiscipliné, wona haraya, na makati na ukati, damina, ze parti na zidukuru, ani, inyu ya Ikililou, ndo nimbu ha. Sha yo position politique. Sha tsamba mimi djuwa, ngam na mwe dju, sibuzi. Ba ike sibuzi, andzi nadja tadonja paro paro mwa réunion, na pvo ngamréclame, na pvo djomba katsi paro ndjenda, pvo ngwamba unda. Paro Mwenyezi Mungu hamba ka qulil haqq walau kana murra. Lazima nambiza sibuzi, siasa tsi ndrabo, siasa kweli, mimi djuwa, dja paro paro amwe djuwa, ama ze réunion, na pvo ngo ze réunion yafanya hao. Mais bon, sha yo ndeheli, sha yo kena utsongeza ka leo, nirenge ze micro nirongowe, ni babuhe, ni lapize, tsi nde namna hangu, ngamsite, lokosa wafanyao, ka mimi élu, apvo élu, wo nge membre ya Conseil Politique National. Tosha ka pvo mumono, kwatsi mdru yaka umilita mwa idjuwa rana. Eke djo mkene shadje kaya ele tronda, lo djuwa, sho mri wo tsi djuwa. Ewa duwa zaka tosha, ola, de suppléant wa hangu. Sha izo siasa. Ngapvo zisabu za siasa zinu adjina zo dingoni. Sha bon, yo moro ntsi zo ni mbuga neza, mimi ntsina zisabu za siasa, ngamina besoin ya cohérence zo nifanyao, nifanye ho mwonenia, hanu kuni aminio, kam amini ka izo nifanyao, ndeza haki, sha sibuzi pvadja paro dipare, sha bon. O maître, sipvorandja harumwa suala iyo, pvanu sukana haki, uka pvanu ngapvo droit, ngapvo devoir, ngapvo avantage. Yo droit rehuzisa, yo devoir udjibu au ke kudjibu, yo avantage uka rehuzisa, uone namna yo djibu. Apvo ngasina haki so wararu. Ngarandzo uke clair harumwa le suala la djuwa linu, haukaya wengoneso ka kwatsu para. Na riparo uzisa baadhwi za wanashama wa djuwa, député Msaidie, no wasa warambiyo ka ese ya riparando, no si wanashama mandaye. Epvanu ye hatsaha. Ani, rikwandza ridjuwe, epvanu nda pvandru hao, wowo ya waparando, harumwa masuala yarema warumwa yentsi ya djuwa, eza pvili, eutsaha ye djuwa, udjuwe mba ndrongo kwadja hambia, au tsobakisho kangoni ndo opa, ani, ka clair mbapvi, maître. Amredjei nambe. Tsandzishiya barua secrétaire général, wona hadja mwezi wa juillet, baada ezambishiha Ntsudjini. Wapvitsi mezi mili ngi waka unidjibu. No kwadja nidjibu le suala nawauzisa. Malesh, zipviri. Sha randzi yapvo. Madhwamana nawaona tsiwambia, kaya ntsolewa ntsuni para wa mundjuliye. Izo Msaidie député hamba ntsu amini kadjo subuti yambe zika uparo ndopvi, yambe sema ndo djina de hamba sha tsi ndaye. Kwe ngudjo kaide secrétaire général wa Conseil national. Ya wadjo para ndo ndo ndaye, kwe de patron wa Conseil national. Ya ndo djuwa ambe dje sina kaya uparo ndo ndo, kwe de secrétaire général wa Conseil national. Abe kamu paro réunion ya Conseil national, abe djo para ndaye. Bon, sha ilo tsi problème, abu ntsumana, saba mimi, ndjapara dzulu sa suala, lakini tsina udjuwa kentsi djibu, sha ntsumana, sha mandzo Komoro elewe, ndo, kahini mwambo kaya tsi paro ndjenda, izo ndapvo, ka izo lo fitna, wanga tiyao, ndjaparo para ma réunion, ngedje kendjenda, kinyume. Hutsaha. Tsiambia baadhwi ya madhwamana, uka, ngalanga mi pvanu, kamduwaza, na pvo ngarona nawe ni saya, sha hata udja leo, usiku wa leo, leo tarehi 17 yao ya décembre, ndjapara mabundjuli. Na maître, pvanu eka masuala ngaremao, hoka pvanu mdru ndo amba, pvanu journaliste, kutsina droit ndo amba hari. Weka ndjamba hari, yapvo ngami nabi mtrume, Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Sha, emana ramba uhari, na pvoko karidjaka harumwa ze ndrongoo, she hazi yahatru, ritsudje masuala, ho windji wa Komori wayamba uri huzisi. Ngayimkini hao kaya maître, aridjo djuwa nawe pvanu apvaha, ya ukaya baada ndo mfungwa wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hudja, be ngeri huse suala ya ukaya ndo kwadja wena fahami, maître, na ye avocat, ya nkulia. Halafu wanu wamba uka, ha? Fahami mwendo no latsa ye principe politique ne confiance, ha ukaya raisi Sambi hamtukuza, hamwimila udéputé, akana ndru wendji na wakana peketsi mwana hele djwambe ha candidat wa uraisi, leo mndru wa mandola yafungwa ambwa maître Fahami, tsi nde wankiliwe bwana sha maître Mahamudu ikao, uwandji yadjuwa nyumeni, ayi badi maître Fahami mlahadi. Sha ngayimkini uka hari, hwende watsahe Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, umdjuwe habari, karitsudjuwa kweli ngaridjo zidjuwa pvanu, halafu arahambiyo ka, ntswandze confiance yangu nawe, ngamina ndru ndafi wa ndrendo ze maraha nawe, roha pvanu ndzao. Kweli, ndrabo, ngaridjo zidjuwa pvanu, rirudi ridjuwe nda iyo wiyo, za habari ndrini wandru waoneso ka, wende mwana mbahanda, fukara handa, wa confiance, wa raisi Sambi ka uye hunika confiance, na hutsoruwa ndo oneso ka kudjaonesa mba ndrongoo wa warenge dossier wombisa maître Mahamudu, ani hudjo djibu dje owindji hata ndru walodjuwa wazambao, ili ridjuwe principe yaho maître Fahmi. Marahaba. Eza ndani, izo ka raisi Sambi hamba izo zo ndani. Lo fitna la wandzani wangu. Ikao unandza haku, wandza wa menda abo. Ndo wandzani wangu, wanandza haku, haku, labda walio mwe parti djuwa. Zo nda. Mani, Sambi ye mwanama, uzenesa, zo sibuzi, sushiliana, hata djonda leo. Le djawabu lo, Amdani Salami alidjibu, hauzisiwa. Hamba ka Sha we Fahami, oya pvasa tsi Salami, tselewa. Maître Fahami. Sha, amadoneleze djawabu la mndru mwendza nkili. Hanu kaya, yuke tsodja mavoka djana wa défendre Sambi. Wewe nguziso kaya ntsusaidia. Wandru wamba uka ntsusaidia Mahamudu. Ratsene tsano nondo ka pvanu avocat, ido relation baina mndru na mndru, itsi ndrongo ya parti. Eba no ze parti zitsona mavocat, ma ze parti yo kwado waniwa. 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 Mana hata mimi leo, watudjuwa ke ndrongo ya msaidie, yo kana, kani constitué, mwanda tsi mwania, kataka u, kana dossier, nana wasaya. Sha mndru tsi mndru, Sambi tsi msaidie, Sambi wo imbabaho wa kisiasa. No, tselewa djo ambao. Sha, udjo hamba kantsu msaidie, yamba katsuelewa. Hau katsuandza ilewo, hau katsudjuwa labda. Sha ili la fitna wandru watriyao. Sha bon, yo tsana udjuwa uziya wandru, wanandzao, watsambe ndrabo, watsatse, wadjuwa wandru, kantsu fanya zina mina Mahamudu. Hau ntsusaidia Mahamudu. Nambo ni mauzise le suala ilo Mahamudu, labda ndo djamwambia neka, namfanya zina mina ye, hau ntsufanya zina mina ye. Sha, ngudjuka, na mwandziwa hakuna madhwamana wendji wahe djuwa, wenge, kawa mgaba undjo hao wamba izo, abo yo shawiri shahao, sha, izo ndjuwao mimi, ndjo kaya, Raisi Sambi, ngudjuo kamili mwananya, ngudjuo kantsuji viweze djereo, ngudjuo kati sishende tsi msaidie, tsi msaidie. O, ribakisha na masuala wayili, maître na utimizi wo mpango wa tali ya djo huzisa, ndi hara bilo kaya, kabla ya Docteur Salami yedjaretewa, hafanya mahadisi ye nawe, harumwa le daho lahahe, la Vuvuni, ngapvo wambao kamwonana le Moroni, izo ngaridjo zidjuwa nawe pvanu, yauzise za habari ndrini pvwalo mushkil baina Fahami ne djuwa ne siasa, sha nuoneso kaya, ko mndru udjuwo mba ndrongo Maître Fahami na gouverneur mwananya Abdou Salami wayamba, sha kapvadjapvira pvandza pvo haretewa, wandru waoneso ka ta Fahami, Maître karidjeshiya yamba wo mswiba wa Docteur Abdou Salami, wo mfungwa wahe wakati kawo, wafanya mahadisi kabula yenda yaretewa ya kisiasa. Ani e mwambadje, o mfungwa wa Docteur Salami wandru waoneso ka, wola mwananya mwandzani wahe Maître Fahami tsena atsose duku, ani e masuala na udjuwe Maître. Wandru watsodjuwa izo Raisi Sambi yahamba, kwadjuwa izo Salami yahamba. Nopvo Salami haka liberté, Sambi hafungwa. Djo mkino izo kafufuni kukahude. Izo yahamba pvwadju, mndru hafungwa, wandru piya wazidjuwa. Sha izo Salami yahamba, harumwa uhuru ya kwatsi mndru wazidjuwa. Ni sauti sa haku. Non, Salami, mwanama, kwishiliana ndo, tsuhadisi randzi hale. Eka kamdjanisha narongowa, tsirongowa, mbese nya watsunishila. Hawo mbese nyi kamdja mwanihodji. Shile mkamdja mnihodji, tsidjo nika era uyahangu, harumwa le suala hilo. Yango lire hodji? Le suala lahe, pvanu tseleza ndo kaya ndrongoo ngandzo mndru azidjuwe ho uso wahazo. Na msikiti hweza djira, ka ntsuona mimi dhati, Salami, keli nimdjuwao, namna hakorongowa, na ze taratibu zahahe, uka hakika hadjo ndjia harumwa ndrongoo zatsudunga sharia. Apvaha ezadjiri, zidjiri, amini ukeza siku zinga djo pvenuwa, ilo ndo wadjuwe ka Salami tsi mndru ndjia harumwa, ula mndru avotewa député, hadja votewa gouverneur, ntsuamini ke mndru adjo henda yasaidie, sha tsamba ntsuamini, sha apvaha mi na ndrongoo za sehemu, hamba nadi kamsitahi mahakama, ndio mahakama ya lazimu yadja tafiti, ndio amini ka maulu, insha Allah, za siku zinga djo pvenuwa, ili wandru wadjuwe za kweli. Naam, kabla bani hambani na suala, muziso la mwiso lahangu, apvaha ngamuziso suala la MCM 13, mwanama Sadillahi na mwanama Yusuf Ali Burwa, iliho emission inu ngepvirao zele randa zinu izo. Linde le suala la MCM 13, hahwakilo wanama watso pvanu. Ngarudjuwa ukaya ngapvo ye pvamdru kinene rema we daula, na ndele suala la kodjundra harumwa le jumba la mawakala ratwishiya ye fikira yaho, na ndele suala la husu ze hutwamu zinikiwe raisi wahe daula, hata yasababisha baada wapvehe projet de loi, ye mawakala wafungutsana ye matsa hata walala ho assemblée hata minuit, ye sirikali wendzao badala ya handani yafutwa ye raisi wa ile jumba la mawakala haswanu wade, ye lera ndiyo wiyo hendzahe, ye mawakala wabakisha hata minuit, ye sirikali wendzao, le suala ilo kalidja katrina shawiri sha, o wataalamu wa sharia, wazingize mhuu wahe daula, no wataalamu wa siasa ya dharuba ya train, le beya ladja ya madashafi, waoneso ukaya ngapvo mwango wa upvira. Harumwa ze ndrongoo zinu tsi mpaka ndele jumba la mawakala. Hauka ngapvo mwango wa upvira. Houmed Msaidié yarambiyo ka, pvanu ngapvo sharia zilo yapvo rangu makati wa ukolo hudja, zatsuparo rumilwa, yapvo eka pvadja suala dja linu wandru djiréféré hula. Maître Fahami, ili hwende zadjiri harumwa le jumba la mawakala, wesha umvoro djo hata président assemblée nda zahe, nizo raisi yadja yahabili kao, hahabili o usiku wahe passation de le 26 mai 2019, sha kadja kaza o usiku ya premier tour na deuxième tour, ne zikao za voti, kadja habili ye collège. Lele suala linu kisharia, kisiasa, Maître Fahami, hurenge daraja hindri? Handani, mimi ngamsikitiho ka ndrongoo za daula, ketsu lazimu wandru wazirenge ha maskhara. Kapvadja nuzisa pveke tsina udjuwa nirongowe. Eka kamdjaduwaza, mi ntsina radio. Etsi nde la raisi. Handani lo assemblée ngele djela, ela sayi. Buka ndjarongowa harumwa zadjiri ho assemblée. Sha ntsina radio mimi ndo rongowa. Pvenge pveke kamdjadja ntsina urongowa. Zangu ngono kwenisa manipara mitsoka pvanu, kadjikana rendez-vous leo, numnipara, unuzisa kamina nafasi, ba mdjurandze ndrongoo zangu pia, mimi mlahiki, kami msitahini hakuu. Wenge, yo hamwambia ni marasa tsena, kanyi watrangazadji, ni umwandzani, kapvatsi ngandzima na djumziya, ni harayi, kamtsidje pvanu. Wenge, kanga wa msuala na tsudjitamka, loko salaha nu matsuntsaha, sha kamnitsaha, mdjudjitamka. Ndrongoo za daula zinu ndrongoo muhimu hakuu. Ze ndrongoo rizionao leo, sibuzi kadja paro ziona. Uka harumwa assemblée ya daula kamili. Wapvehwa sharia ho assemblée. Ipvire harumwa conférence des présidents. Ipvehwa kwendo ya huku, endo ya pvire harumwa i plénière. Président toswanu wade bahi, wade bahi ndrongoo zihisa. Amfikiri ka sibuzi kaitsi ndjema. Uka apvo ngaritezao ne institutions na yo tsi ndjema. Ndjaka mwade za kweli, hadjodjuwa nike procuration, mwananya mdzima yende ya président zo finishia. Na wakati akapashia, yaka Maore, ya mashuhuri, no hatowa procuration. Apvenge mwandamu, kudjo ka mwade yo undre sharia, sha mdru pveya. Shoka mrenda hentsi mawakala, hata masihu, ntsuamini ka ngapvo mdru wandzo e Komori, usitehi eze institutions zahatru, ne constitution yahatru, yatsudjona ka wo mswiba. Yeni nguzadjiri o usiku ilo. Ho mwonenia mboka, Kapvatsi mndru yadjo na ndrongoo dja zila, atsumba kaula mswiba. Aka zinu institution. Na procédure lazima urisitehi. Lazima urisitehi ye daula. Mba hindru yahenda tapvehwa harumwa ye assemblée. Kaulazimu. Hakika, omwe plénière kehende hafanya. Pvanu, djodjuwa ivotewa. Hawu itsi votewa. Sha pvo risitehi daula. Ridjodjuwa yende zafanyiwa amendement, bil mathal. Hawu watsifanyiwa amendement. Beki yadjo rejetewa. Sha eka irejetewa, yo nde procédure. Yo kayidjo kayiziya, kangapvo ndziya zinu djina, za pvanga djo kaupvirwa zipvirwa. Sha au moins, harumwa ila culture républicaine, harumwa ila respect yahe e constitution, harumwa ila respect yahe assemblée wiyo, kalazimu ke hazifanya. Yaani yabuliye, yende harumwa plénière. Pvenge sibuzi, wo mswiba. Wakaya, juzi ndo handa mndru akaona ndo kama ndizo zidjiri ho duniani. Eza pvili, ukaya yambwa ka ngapvo ndziya nyindji djina djoka upvira. Ntsudjuwa, wala, وما أوتيت من العلم إلا قليلا. Pvenga pvo ntsudjuwa, pvo ntsudjuwa. Amlindo nione ndziya iyo, wakati yo ndjema mbe ukaya pvanu ndziya inu yo ndjema, yo ya sharia, yo ya sharia. Zo ndjo uharaya. Dhwana na hukuma ndrongoo natsuziona. Randja una ndrongoo, wapvenge yo ndziro. Hama mndru usitehi daula, nisitehi ze institutions zahatru, tsena udjo urema violation ya institution hunu, ndje pvangu nifanye wizo tsena, ni na be ndrongoo ikao ntsina uhakikifu wahatru. Pvenge ndarinde, ko udjo rehana muo bi idhnillahi karim, wakati djo hudja kudjo nuzise, kaya pvanu inu idungu sharia, kayadunga, nambe utasawari kezo na hamba tsi yo nono, au tsi pvewa, au ka pvanu sharia zinu interprétation zindji, pvenge iyo, heni mndru wakati iyo kudjifanyia, e conviction, e intime conviction yahahe, eka ezadjiri, zidjiri ndo, au djina, zahangu amhulaliko, eka udja unuzisa, heni saya, kama laanda, mi udjibu, hena mna lazimu udjibu. Message yahaho upveha, sha kabla he message, amdja ukaya ye raisi wahe daula, hakana mkutano wa ufanya omjimliso wa maha 15 harumwa université, hazingarwa le kalima hadjubu pvontsi, wandru waonwe ezadjiri, sha hashinde masuya yayo, alhamdulillahi, baada ndeze siromu yaremwe, nde harumwa emaulida ya mvuna towe fatiha. Sha hadjafanya msafara wa Maroc na Sénégal, délégation yahe piya idja, yeye habaki, wandru ngwao tuhumu hata ngapvadongo vurizwa ndzinyo, hata MCM 13 avuriza ndzinyo amba, djo na trama lidja na nambiye, apvo ilo ngilo na tafsiri le djimbo ilo. Arudauni shoka, ngaridjuza wa Komori, ye maso yahe mfumoraru yinu, mndru arango pvanu raisi wahe daula yaliyo. Ana wa tafsiri uka, ye raisi katsudjulwa malaliyo. Sho wandru wahe ngwamba, ngudjodje mfumtsanu. Ngapvo amboka ngudjodje yahowa, ani. Hama woyi mndru ikao harumwa miswede ya hule meteri zahe za mamwe, halafu ngutuhumlo ke mapesa yatrawa. Sha we nde raisi de la République, ze ngau zahe, nge bidwe nation wado ambilwa. Halafu kapvatsi communiqué clair, sha ngudjodje, ani, epvanu ngudjodja landa, emission yawe ndi komkomori udjuo. Hata mndru kadwera ho hamba, owindja wa Komori, ngotswesha mndru arenge telefoni. Baba, hari pvanu raisi bahi zahe zitimu, epvanu arende. Epvanu raisi harafanya opération, haro wana wende, hari mdrumshe, ani, ngiyo parasite, ama pvanu, e daula ngiyo vide. Hata eka mndru adwanga lapvo hari pvanu raisi haroha, hama kapvatsi daula. Hauka kutwisha dhwamana wa daula, yarungwa yahutubilwa Komori yatowa ze balbala zinu. Tanku kawe dhwamana wa daula. Huka utsaha sheri shinu wende watrende ye daula. Eba yo haki raisi yafanya harumwa ntsu ntsanu pvondze, harumwa msafara wa daula, wandru kwatsudjuwa iho yaliyo, wandru kwatsudjuwa emission yahe ndrini, wala wadja za habari ndrini, she ndo ka commentaire hata sirikali wadwandziha wana hindrini harumwa internet, hama raia djau. Yebeka dhwamana daula hunikwe daula yinu. Endrongo djama nda zinu zo udjereha, hau wewe udjo zidjeredje, tanku kaimara yangu oharumwa mbalbala. Upvehe message yahaho, ngodjo kwenda candidat harumwa ze voti zidjao, bwana Faham, au nda pvala pvapvo kutsi candidat. Eka kutsi candidat, ngodjo mbisa opposition, au ngodjo mbisa ye Juwa, au ngodjo kondani haho daze ulale leho kutsuparwa ne Juwa. Uwo ngamuziso Faham Said Ibrahim ayi. Marahaba, mesi amdjwandisa le suala le django, wendje le dziro. Harumwa le django, tsihambio siku ila ukaya ho siku ila, ngamliredjele otsena, leo tarehi 17 ya mwezi wa décembre, ntsi candidat. Uhudja usiku wa leo unu, ntsi candidat. Sha tsamba tsina kanyu mwana hedjuwa. Obenge apvo Mungu kani, emiadi hangu nitekeleze, mi mndru hedjuwa. Yo kapvatsi taradudi yapvo. Apvaha, harumwa ezi djao, zo mndru nde udjuwa. Usiku wa leo unu, ntsi candidat, ndjamba ka mi candidat, na mi ndjazifikiri ka mi koka candidat. Sha idjo mkini uke candidat kahupvulwa wende. Kahuliwa. Ndjazifikiri hudja pvaha. Hudja leo, mfumoraru, tarehi 17, ndjazifikiri. Ngono amanga we mhara rangu pvo haze voti, hama mbese zutira leso. Bon, kwatsi ndrongo ndziro hama mndru pvo hapvo kisivuzi, sha kwatsi ndrongo ndziro hama ndizo, sha, bon, pvile nde dunia, kandzo mndru yende usoni, mndru atsobaki harumwa eza pvira. Amredjei harumwa za raisi Azali. Handani, mimi ngamdjumwambiani ukaya tsiombo dua. Dua uka usiku wadjo pvanga pvo raisi yahondwa na ndrongo, uka uwade, hau ndrongo, ewa handani udjo henda yatekeleze solidarité yahe, le chef wa opposition. Yo nde heli ya daula kantsi. Heni ntsi djisite hiyo, kapvatsi mndru djibiwa na mbi. Ba ike mndru atsi uhani palu, amfikiri ka ze ntsi za kantsi na mishindji ya kweli, ye opposant wa handani, uramana na mndru he siasa, nde handani ako henda, hanika ye dhwamana wahe ye ntsi, omhono wahe, ne solidarité hahe, harumwa le suala, ikao linu suala privé. Handani ngandzo nifundishiya mwe ntsi hatru tsena usitehi ye vie privée ya wanadamu. Raiya ngena ndrongo zahahe, fatsuze raisi wahe daula. Lazima wakaye pudeur, yaani haya. Tsibihane ze ndrongo piya. Raisi ye mwanadamu ngena zahahe, djuke liko raiya ye mwanadamu ngena zahahe. Izo rindao na raisi ndo ko yafanye izo ya lazimu za kidaula. Ika raisi kadjafanya izo ya lazimu azifanye kidaula, yo haki raiya ya porte critique. Sha uka leo raisi hau kadjawa, hau hasiwaniswa fura, ntsuamini ka mndru atsiparo siwaniswa fura. Ye daraja iyo ivumbuwa iyo kaitsi ndjema, kaiyo ngayenesao uka pvo entsi hatru latsa le dira. Latsa le dira hukaya kapvatsi mpaka wa ndrongo. Hata dini yahatru iyo, ano Usilamu ngauziyao, ka mwanadamu yadjibiwa, ka mwanadamu hama ndaye, ahondwa na ndrongo mbi. Ntsuhamba ngapvo mbi zadjiri, sha ukaya, kaitsi ndjema. Wenge mimi dhati, mi républicain, mi démocrate, neka tsamba mi républicain, apvo ngamsitehi les institutions, na pvo ngalazimu nisitehi wadjao ye vie privée yahe raisi wahe daula. Wenge kaitsi ndjema, eze spéculation, wandru wafanyao, na hakika, humoneni ya mwaboka, ngalazimu sisi wa Komori, fundishiye, uka ngapvo zo hamba, na ndrongo lazima wandru wadiziye, wandru watsambe. Uka leo habaki ntsihu ntsanu, mi ndjadjuwa plan de vol ya raisi, ba nge ntsudjuwa kaka prévu yabaki ntsihu ntsanu, hau yatsibaki, tsena udjuwa, lakini waziri hau raisi, udjuwa ukana na contretemps, wakati hapviri mahala tsu lazima hapviri, wasina kabu ngapvo ndrongo za unono, hau ndrongo zadjiri. Ndjadjo handza mimi dhati nindjiye harumwa commentaire hama ndizo wana ma journaliste mlo pvanu. Ngelazimu riwaswili daraja ka watsike mndru djo djibiwa na mbi zadjiri ya mwananya, reka wade, reka ndrongo za saya, raisi wahe daula, wade raisi wahe daula, na ri critiquer e politique yahe, e gestion yafanyao ne sirikali yahe. Sha hwenda taka wandru wandjiye ziungoni, wandru wavumbuwe o unono no uwade wahahe, kamba nika kaitsi alama ndjema harumwa daula, kandru waswili daraja hama ndiyo. Thumma hakika, kaitsi ndrongo ndjema hata maternité, ukale uidji hama place publique, wandru hama ndrongo hama ndizo, kaitsi kidhwamana hata maternité, na mi ngamsikitiho, ke Komori waswili daraja hama ndiyo. Message harumwa nusu dakika. Ntsina message nyindji, katsi ndo mshukuriani nyinyi, bo mwanika bahati nirongowe, nda mi na nanyi, maraiya waridunge, ronge, Mwenyezi Mungu, inshallah, ka Mungu yarinike taufiki ya mwe ntsi inu, amani, wadje mshiliano, wandru wakene hamu na watu wa mwe ntsi yahatru, Mungu adjaanliye ntsi yahatru hakika hani mlikao ngutrendeo siasa, hauwezi sha, yakene imani ya lazimu, yaelewe ka pvanu faida yahatru sontsi pia ndeka entsi ngiyo marengoni ha uvumbulwa ha ndjema. Iyo nizo uomba sontsi pia na wambia wa Komori, biidhnillah, Mwenyezi Mungu adjaanliye sharia mwe ntsi yahatru ne amani iredjee mwe ntsi yahatru, Mungu adjaanliye demokrasi ikentsi, Mungu adjaanliye Komori iwaliye masiwa yahe le bara linu lontsi pia ne dunia biidhnillah al-karim. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe GRTV nane Mitsamilo FM, tsini mubirilizi wahe radio ya MCM 13, ikao ze leranda zinu izo ngwapvitsao emission ya waziri mzamani député Prince Fahmi Said Ibrahim, mwana yatrendelwa ne mwananyasi Yusufu Ali Buro Mrwabili, nano wananyasi ikao ngwadjundrao harumwa ze site mbali na mbali, ne ze radio mbali na mbali, ikao karina ushinda rizivumbuwe pvanu pia uka pvasa ngizo zindji, ko yadjo hamba wazirengao hunu masiwani, sha ndo tso hamba ze mbao za matangazo ikao rika pvanu na udunga ze miso zinu. Mwongoni mwa izo Prince Fahmi Said Ibrahim yaunishiya pvanu, haunishiya ukaya yeye hakika ya Mungu, hena zadjiri harumwa ye mahakama Komori kana undjiya ho mbani. Sha ngudjunganyo no wananya mavuka. Haukaya, benge hakwandze nde yadafi mndru, sha wo udzima wahe mavuka ho rudi harumwa ye dossier ila, kedja kana haki, yende. Haruda unishiya ukaya harumwa shinu sharia shendo sha hukumu wandru wanu, haonesa ze formule za udunga, ne hatwari yahazo, ne namna ngaridjibalo harumwa ze sharia baina hatru na Farantsa ikao, ho ndo hulo windji yaho wa Komori, haunishiya ukaya, endziya yinu, ngandzo wandru waifikiri ndro, wandru wabadili mbapvi, hauka inu hukuma ikao ngedjo uka ndziro, hauka inu kena peli. Ze ndrongoo zo pia, hazibenula ha uradji. Hauziswa le suala lahe ye djuwa, hamba yeye yende djuwa, sha kwadja paro mpara. Kwadja paro mpara mbapvi hanu, wala hatsaha hata wandzishiya, kwadja mdjibu. Sha nguyele uka ngapvwana ndrongoo wa tekniki, wa moni moni, wodjo wananya wadjuwa, wandzani wahe, wamtrina wana redja ha masuala, bese yahawo wayaonao, sha mpaka ndapvaha ye djuwa. Upande wahe na Raisi Sambi, yeye ngapvo avocat yadunga ze dossier zinu, eka nu wamba uka katsina confiance wa Raisi Sambi, wandru na wende wauzise ndwe mahadisi yanu, wandru wauzise Maître Mahamudu, sha tsi masuala yotso amba djangu yele uka, wandru wandzani wahe walo na hamu, ne ze ndrongoo zinu wandzani wahe wadjuwa, ndo wavuriza wana makalima wanu, sha ndo wandzani wahe sha, kapvatsi hata mushkili. Ne mahadisi yahe na Raisi Sambi, kadjaonana naye, wala kwadjamba mahadisi djayo. Upande wahe na Docteur Abdou Salami, gouverneur, amba wo nde mwananya, mwandzani wahe ne ndziya yadungwa, hazamba, ntsi ndziya ya kisharia no watrangazadji, kwadja mtsaha, wadje wamuzise, naye kadja daza, sha ye masuala no yarenge wo mili. Hautimizi, haunishiya ukaya, alimuradi katsi candidat, katsi candidat, hata, naye katsina fikira zoenda candidat, sha yeye, ye djuwa, benge kwatsu mpara, sha ye djuwa. Haunishiya ze alama zapvira harumwa le jumba la mawakala, ya uka ila tsi ndziya ya sharia, ye ndrongoo ila ngayoneso hatwari harumwa yentsi, ngayoneso alama no mvundzo wahe demokrasi, haukaya ibidi eka ngapvo mwango wopvira uke clair. Haunishiya pia, eza djiri raisi wahe daula, haunishiya uka intsi ndrongoo ya ufanya wandru wadozamba harumwa public no wambo marengweni, hauka wende swiha ya raisi, raisi ngena haki ya uzunguliya o wada hahe, no unono hahe, wandru watsindjiye, na rabe mahutadjio yahatru yarifanyiliye, ne masuala yaremawe daula idjoka yangedo nayi, wandru wasubuti wayambe, sha ye swiha ya raisi, tanku kaya, ye mndru wa siasa, ye mndru wa sharia, kadjadjo handza yandjiye le suala la raisi, haustehi ye daula, na yadjo handze maraya wa Komori, warentsi ye mna débat woyi, wandru wastehi ye raisi wahe daula, ne miyano yahe daula, wandru wadokaya na miyano harumwa ye daula. Izo pia, mwananyasi mhuu député, bwana Maître Fahmi Said Ibrahim, mndru wa siasa, harunishe masuala yanu amba, heni sa djo waswiliwa ne masuala yanu ngudjo djibu. Upande wa député Tosha, clair, haonesha uka kana hwenda, haukaya endziya yadungwa, kayidjadungwa endziya za kisha uko mndru yavotewa, pvahe tosha avotewa, yapvo kana udjuwe nda arenge plasi yatosha, hauka mndru wo kati masuala yanu yande mahakama. E mahakama raha, kwadjamba tosha, hende, hafungwa. Ukadjafungwa, yapvo kana udjuwe urenge plasi yatosha, ne sheri shahe Itsandra kashitsi vide, haukaya, ye député wahe nation, she Itsandra yando wa makina ngustehi ze voix za mvoti, sha yeye ngustehi ye mahakama, haukaya mndru wa sharia na député tosha ngwendo. Hatafsiri ukaya, e masuala kana ushinda yadjibwa pvaha, sha katsi tayari yende harumwa le jumba la mawakala, tsi mpaka e mahakama ne ze sharia zidungwa endziya yastahiki. Marahaba mendji nyi wandru mwaka urangalia na urishiliya, ntsini mwe ze mvuli zahe ze radio, ne ze neti mbali na mbali, ne ze siti razivumbwa pvanu, pvatsina udiwaza Maître Fahmi Said Ibrahim, shukran.